Kızlar malaylar, mücizeli harfler ilinde selamlayıp hedi. Selam! Selam kızlar malaylar. Min Ünbay bulam. Ünbay. Bütün yerge Ülgürbay. Tiş. Min azamat. Zor uçkaz. Bildeli kişi bulam. Min belike şet yırlayım. Eseyim handu gasip yarata. Tanışayık. Min Ötürgül harf dikenin henglehe. Hezden menen tanışuğuma şul tiklim şatmın. İsinin kalay mı tur? Eyye, Ötürgül. Üs ijikten yedi harften tura. İsimimde üs ünü işitile. Matur kızı ku bitip höylerge yaratam. Minin in yaratkan tanış bilden nindey kim bile? Nokta mı? Horau bildi mi? Yokta indi. Ötür minin in yaratkan tanış bilden. Höylemde ötür kup bulurga teyiş. Hem ol bir vakitte artık bulmay vet. Hin ötürgül tugel, hin ötükey. Bütün nümeni ötü alıp para. Bire kalsan nükte kuyahan mı yok mu? Yok, min höylerge yaratam. Tüklü ayağın menen öttürgül. Əyyüyə qalasığında birge көңіллі bulur. Әйдәгіз өзім менен de tanıştırayım. Min Gülnaz apay bulam. Әхәдір dostlarım, Әyyüyə qalasığına. Dostlarım, Başkurt Alifbahi kitabı boyunca seyahatimizi devam etebet. Olu bir dövür hıygan belekeskine aşı kitaptın esine. Әyyüyə qalasığının her tapşırığı Başkurt Alifbahi kitabının bir harfini arnalasak, aşı harfler aşı Başkurtistanımızın medeniyeti, asıl şahısları danlı ütkeni bilen tanışırbız. Şulay etip seyahatimizi başlanık mı? Başlanık! Irgız, Hediye Devletçine. Hediye Devletçine şərik qatın kızlar arasında en birinci romansı. Hediye Lutfullah kızı 1905 yılın yazında Hamar Gubernı Hasan avulunda yarlı krestiyan gaylahında tuğa. Belekeyden bilimge antıla. 15 yaşında tırış kız Kurşa avulda okuta. Pionir kahılıqqa hikayehi Aybike povesi Hediye Devletçine'ga tanılığı kiltire. Yazısının Irgız romanının ayrım ödükleri 30. yıllar zavuk basıla. Әмма репрессиялар onun icadına ayak sala. Irgız əsərisin uğa Salavat Yullayev isimindəgi dövlət premiyası berilə. Bu romandı bilmey turub Başkurt halkının turmuşunu anlaw mümkün tugul, dep aytgan yazıcısı Leonid Sobolev. Dostlar, Әyyüyə qalasığının Irgız uramına rəhim etегез. Kütüp duruguz. Min bit hezge bulaklar alıp geldim. Kısın mı? Buna. Бұл kalemler yabaygına tugul, tılsımlı kalem. Ular bir vaqtda la hata yazmay, kağızı bısratmay, hem dilekti ötey. Nendey dilek? Oho, ısın mı? Ye? Tak. Menin dileklerim көп bitelim. Eytirge unutup duram, bir güne dilekti ötey. Rəhmət dütükey, buləgün şəp. Hediye üçün rəhmət ötürgül. Nende hediye bulhan, kalem bit. Çünki bulakti ikinci türlü hediye tip ataylar. Irgız romanının avtoru Hediye Devletçine'nin ismi bundan indi matur məğənəni anlata. Əxədir, tılsımla qasqa köz halığı dəli, burayagizmi? Fağızda hüzler yazılgan. Işıq hüzlerden məqəl filtrip sığarıqa kərək. Dik onda bir hüz artıq, onu sıyırğa kərək bulasaq. Bu məqəl Irgız romanında kullanılgan. Ya meyini uylatıp, tılsımlı kalemlerde işke koşup, ya hep güneşle gidelim. Min. Uydan başlayayım. Min birinci, gel yengimse. Harif dikkiga okşap, gül birinci. Tak. Dıştan, üstten, koyaş kaltıray, yaltıray. Bir nimeli anlaşılmay. Ünbay, eyde yardım et. Yaray. Tak. Tıştan Üstten, hani. yaltıray. Şulay mı? Şulaydır. Üstten? Esten kaltıray. Üstten kaltıray. Asın, kolayın akıllı. Bildim, koyaş bunda.
Артык һүҙ. Ай, дөрес кенә йәтеш кенә эшләнегез дә ҡуйҙығыҙ. Ҡәләм ярҙам итте. Әйттем бит, тылсымлы ҡәләм. Шулай шул. Афарин үҫкәндәрем, әйҙәгеҙ бергәләп ошо мәҡәлде ҡабатлайыҡ. Тыштан ялтырай, эстән ҡалтырай. Тыштан ялтырай, эстән ҡалтырай. Һәҙиә Дәүләтшина «Ырғыҙ» романында халыҡ ижадын бик оҫта, урынлы ҡулланған. Әҫәрҙә 60-тан ашу мәҡәлдәр, әйтемдәр бар. Һәҙиә Дәүләтшина халыҡҡа шәп әҫәрҙәр бүләк иткән. Ырғыҙ, нимәне аңлата? Йылға исеме Азамат. Борон заманда Гөлистан исемле хан ҡыҙы илен дошмандарҙан ҡотҡарған. Шунан һуң ҡыҙҙы ир ҡыҙ, батыр ҡыҙ тип атай башлағандар. Һуңынан уның иҫтәлеге итеп, яҡындағы мул һыулы йылғаны Ирғыҙ, аҙаҡ Ырғыҙ тип атағандар. Һәҙиә Дәүләтшинаның тыуған ауылы Хәсән ошо йылғаның инешендә урынлашҡан. Ого! Һәҙиә Дәүләтшина Гөлистан кеүек ҡыйыу батыр булған. Эйе, шуның өсөн ул халыҡтың күңелендә һаҡлана. Исеме ҙур хәрефтән яҙыла. Дуҫтарым, ә хәҙер һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Ырғыҙ, Һәҙиә Дәүләтшина тигән исем фамилияның эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Мин беренсе башлайым, Дәүләт. Мин әйтәм. Ил, ат. Афарин. Үҙекәйем, һаҙ, наҙ. Бик матур һүҙҙәр. Мин. Әлиә. Тау. Дөрөҫмө? Мин әйтәм тағын. Таш, тал. Һәм тағы ла һырға тигән һүҙ бар. Әйҙәгеҙ ошо һүҙҙәрҙе бергәләп ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле шундай уйын уйнайбыҙ. Мине тыңлағыҙ. Өнбайға тау һүҙен ҡулланып, Башҡортостан тауҙарының атамаһын яҙырға. Азаматҡа таш һүҙенә ишектәр ҡушып, бер йән эйәһенең атамаһын әйтергә һәм шул булып атлап күрһәтергә. Мәликәгә наҙ һүҙе менән һөйләм төҙөргә. Ә Өтөргөлгә һаҙ һүҙенең башындағы хәрефте үҙгәртеп, яңы һүҙҙәр табырға. Өтөргөл, мә һиңә аҡбур, әйҙәгеҙ эшкә тотондоҡ. Уйлағыҙ, йәнегеҙ. Мин беренсе. Һаҙ, таҙ, ҡаҙ, баҙ, наҙ. Афарин, бик матур һүҙҙәр килеп сыҡты. Азамат, әйҙә һин. Таш, ба, ҡа. Афарин. Ошайтып атлайын Ташбаҡа, әйбәт. Әйҙә, атлап күрһәт әле. Мына Ташбаҡа атлап китте. Афарин, Азамат. Мәликә? Ҡыҙы бар, наҙы бар. Ҡыҙы барҙы, наҙы бар. Шулаймы, Мәликә? Бик матур. Хәҙер мине тыңлағыҙ. Башҡортостандың Тауҙары, әйбәт. тауҙары Ыласын тау, Эйәрле тау, Ҡуштау, Йөрәк тау, Янған тау, Тора тау. Нәмәкә, Азамат? Уралтау. Уралтау, эйе, Уралтау. Әһеҙ беләһегеҙме, Янған тау борон Ҡарағоштау тип аталған. Һәм ул Башҡортостанның 7 мөғжизәһенең береһе. Ә хәҙер бөтәһе лә белгән тирәйткесте әйтеп алайыҡ әле. Телегеҙгә, яңаҡтарығыҙға шәп күнеге булыр. Төрлө интонациялар әйтәбеҙ. Башта мине тыңлағыҙ. Һоло һалдым ҡолонға, сапмаһын тип болонға. Һоло һалдым ҡолонға, сапмаһын тип болонға. Болонға. Ой, болонға. Ә хәҙер ҡурҡып әйтәбеҙ. Һоло һалдым ҡолонға, сапмаһын тип болонға. Хәҙер ҡыуанабыҙ. Һоло һалдым ҡолонға, сапмаһын тип болонға. Ә хәҙер һорау билдәһе ҡуябыҙ аҙағына. Һоло һалдым ҡолонға, сапмаһын тип болонға. Афарин. Шәп килеп сыҡты имеш. Ышанымы һеҙгә? Ныҡ ҡыҙыҡ булды. Дуҫтарым, һеҙ шулай уҡ «ы» хәрефе булған һүҙҙәрҙе лә күп беләһегеҙ. Әйеме? Хәҙер һеҙгә шундай эш. Өнбай менән Азаматҡа ниндәй, ни эшләй, Мәликә менән Өтөргөлгә кем, нимә һорауҙарына яуап биргән, «ы» өнө ишетелгән икешәр һүҙ табырға кәрәк.
Кем беренсе? Башланык. Кыздар, әйдә һезгә юл бирәбез. Рахмәт, Азамат Өнбай. Кем? Ырысбай? Кем? Ынйы. Нимә ыласын, нимә ысык. Афарин. Ни эшләй? Ыргаңлай. Ни эшләй? Ыргыта. Нинди ышанысыз, нинди ысбай. Афарин. Афарин. Хәзер ошо һүзләрне бергәләп кабатлайык. Безгә ошо һүзләрдән берен һайлап алырга кирәк. Кайһы һүзне һайлайбыз? Ышанысһыз. Килештек, бик матур һүз, дусларым, уенда хикмәт диләр. Хәзер һезгә ышанысыз һүзенә бәйле хәл вакыйганы уйнап күрһәтергә кирәк. Шулай итеп, Өнбай белән Өтөргөл Агыйдел елгаһына боз карарга килгәндәр икән ти. Өтөкәй карале. Елганың өсте ялтырап туңган. Әйдә шуайык. Юк, мин куркам, боз ярылып куйга. Нишләп ярылһын ти? Бу боздың калынлыгы бернисә метр. Өләсәйем әйтә, язгы бозга ястык калынлыгы булһа ла ышанырга ярамай ти. Язгы боз ышанысһыз. Өләсәйең яңылышкан. Ярай, шумаһаң, карап тор. Ой, Өтөкәй ярдәм ит. Ой, аягым һыу булды. Әйттем бит. Өнбай. Өнбай, боза шуырга ярамай белдеңме? Бүлдем. Котым ботыма төштө. Һинең өләсәйең дөрес әйткән икән. Язгы боз ышанысыз. Әлбиттә ышанысһыз. Исе килеп сыкты, Гөлназ апай. Бик ышандырып торып уйнаныгыз, афарин. Ысынлап та язгы боз ышанысыз. Хәзер Өтөргөл менән Өнбай ниндәй һүзләр, һүз бәйләнешләр кулланды бергәләп кабатлайык. Әйдәгез. Шулай итеп, дусларым, бүгенге сәяхәтебездә Башкорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә тукталдык әле? Хәрефенә. Ыргыз. Һәдия дәүләтшина. Ыргыз әсәре өсөн Һәдия Дәүләтшинага Салават Юлаев исемендәге беренче дәүләт премияһы бирелә. Бөйек язучының язмышы талантлы ла, фәҗигале лә. Минем дә тылсымлы каләмем бар. Мин дә язучы булам. Һәдия бүләк дигәндә аңлата. Мәгънәле исем шулай бит, Азамат? Һәдия Дәүләтшина халкыбызга кабатланмас, бай иҗади мирас калдырган. Ыргыз романы бөтә Советтар Союзында киң билдәлелек яулай. Ыргыз дигәндәге үне хузынкы өн. Хәрефе шундай ыксым, ыкпай, һүзнең башында ла, уртаһында ла, аҙағында ла торырга өлгөрә. Кыздар, малайҙар, безгә хушлашырга ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ!